di tujuan angka pangomoan. Ima tutu, Tulang. Jala songon patuduhon holong nami, patandahon holong nami. Adong do huboan hami ulos na ganjang torop rambu. Alai andorang so pasahat hami, jumolo ma dohonon nami angka hata na uli, hata na denggan tu hamu sude pamoruon nami. Gabe, Tulang. Jadi tarsongon on ma i do roha angka na mandok hata. Pangaribuan dohot Tampubolon. Songon na so marsoara dope nangkin ampara. Parjolo tapasahat tu Amanta Martua Debata. Dison hami tulang rorobotmuna Pangaribuan dohot Tampubolon. Gabe, Tulang. Molo tung pe sada silompa gadong dohot silompa puli hami di sada ni roha nami, dos ma tahinta. Dison hami Pangaribuan dohot Tampubolon, hombar di boaboamuna naung marujung ngolu ibebere nami Simanjuntak sian tonga ni bagas on. Di haroro nami, huboan hami do boras pir ganti ni eme na marlundu. Asa pintapinta tu Amanta Debata. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni ibebere nami on. Lujuluju nang angka pansamotan. Ima tutu. Jadi angkup ni boras pir na huboan hami. Tung pe annon laho annon pasahaton nami, alai boaboa ma jo hubaen hami. Gabe, Tulang. Tamba ni boras pir, tamba ni angka hata panggabean, huboan hami do ima ulos na ganjang sitorop rambu, ima ulos panggabei naung gabe sarimatua, siganjang umur amangboru nami on, godangna tolu lembar. Jadi si tolu lembar i annon pe naung hugoranghon hami, dos ma tahinta disi. Ate. Gabe. Molo tung pe hamu annon na gabe manggorahi hasahatan i, dos ma tahinta disi. Jadi alani di hamu saluhutna pinompar ni ibebere nami, pos do roha nami di hamuna saluhutna pinomparna. Torus ma, Tulang, torus. Pos do roha nami, ingkon sada do hamu paborhat ibebere nami on. Jadi molo sada hamu, mangkirim ma hita balga ni pasupasu ni Debata na sahat tu hamu di pudi nian ni bere nami on. I do na tarparsenda. Jadi asa tong ma dohonon, adong situatua. Asa balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo, nunga gabe amangboru nami on, atau na matua siganjang umur, sai gabe ma antong hamuna silapan. Pangaribuan, na dohot marhabot ni roha di parmonding ni ibebere nami di apala tingki sadari on. Memang mansai dokdok do molo hita jolma marsirang sian hamatean. Jala apalagi molo na monding i na hinaholongan ni roha. Alai pos ma roham bere, ndang na pasombuon ni Tuhan i ho. Na ingkon diapuli Tuhan i do ho, jala dilehon gogo laho mangadopi angka sitaonon on. Songon i tu pahompu nami, nah, dan banyak-banyaklah berdoa kepada Tuhan, ya. Serahkanlah segala duka yang sekarang ini kalian jalani supaya Tuhan memberikan penghiburan kepada kalian, ya. Asa dohonon ma hata, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma saluhut tondi ni bere nami on, pinompar ni bere nami on, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, manang tu dia pe pomparan ni bere nami on mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean Tigaras. Nunga sahat hata na uli, hata na denggan na pinasahat sian hami tulang rorobot pangaluan. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Boti ma hata sian hami tulang rorobot pangaluan. Muan na sarimatua na di bagasan hobot ni roha. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Siala di tingki na denggan di hita sadari on, di parsarimatuaon di amannami, apala di on. Tongtong do hita mandok mauliate tu Amanta Debata. I do na parjolo sidohononnami, sidohononnami na pariban ni amang na sarimatua on. Lumobi tu kakaknami, kakaknami, boru. Ya. Songon na hurang na bodari do ka, ahu salami di kana bagini, ahu sudah 2 tahun lebih merawat ahu bagini. Sudah cukup puas untuk bagini. Hanya yang perlu kita, saya kami tekankan, kita relakan dah bagini berangkat menunggu. Dan tu hamu anak nami dohot parumaen, sisesohononnami songon udamuna hami, asa marroha hamu parumaen. Bikin hiburan sama mama supaya mama panjang umur. Ya, lebih wahyu untuk kami yang dari Semarang ya. Ya. Tetap komunikasi karena sekarang ini sudah ada teknologi yang sangat canggih. Bisa komunikasi dan melihat wajah melalui handphone. Tolong ya, itulah pesan kami. Mudah-mudahan keberangkatan abang ini semua pomparannya akan mendapat yang terbaik di kemudian hari. Songon i ma sidohononnami, adong umpasa ni situatua na mandok, balga ma batu ni ruma, balga ma batu ni sopo. Nunga gabe abang nami on, gabean ma hamu na pomparan ni angka naposo. Aha ma annon pataruhonta abang on tu martabat na timbo, tu paradianan na parsatongkinan i. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma sian hami, boru. Berarti di bapa uda nami, dohot bapatua nami, amangboru nami, namboru nami, damula nami, ala lehon hamu kesempatan di hami songon punguan Sitorus na adong di huta on na diibuti ni amangboru on. Jadi sebenarna ndang godang hami mandok hata tu namboru on, alai mangido ba sian punguan, tong do pasahaton sian ni bapa uda i ate. Jadi namboru, nga tangkas godang hata na uli hata na denggan sidohononnami tu namboru, songon na nidok ni amangboru Sosede do nangkin, unang lam tungki namboru. Inilah yang terbaik dibuat Tuhan. Di balik ni on sude adong do na uli na denggan pasahaton ni Debata di tonga-tonga ni keluarga ni anak hamu boru dohot namboru ate. Jadi ngeleleng, marsahit ngeleleng diurus namboru on. Jala waktu masih belum marsahit imana, ba, saparpora do hami kora ama huria. Aktif, dan kedua ama huria do on di tonga-tonga ni hurianta. Namboru pe parkoran Ina Debora do di tonga-tonga ni hurianta. Jadi unang lam haporseaon ni namboru unang lam luntur ala ni parlaho ni amangboru nami on. Tetap ma semangat, pasahat ma namboru sude na on tu Debata, asa Debata ma na mangalehon angka na uli na denggan tu angka pinompar ni amangboru nami dohot namboru nami. Jadi tu pahompu nami na tolu, tu sude pinompar ni natua-tua on, amangboru nami on, pesan ni songon hami, manjou ompungna ma hamu tu hami, baik-baiklah. Kalau ada mungkin selama ini kurang berkenan, ya tolong dikurangi supaya namboru kami ini bisa panjang umur dan sehat. Supaya bisa kalian dilanjutkan untuk pahompu nami si Wahyu, ndang mangoli dope. Jadi molo lehon hamu las roha ni namboru nami on, ba las ma angka pasu-pasu tu hamuna. Alai molo diarsangi hamu do, mungkin hatop do namboru matua muse. Jadi ma pesan nami sian punguan Sitorus Laut Dendang, asa anggiat ma nian sude pinompar ni natua-tua on, tarlumobi angka gellengna, ba behon hamu ma na uli na denggan. Songon i dope angka dongan antara rumah tangga sian tonga-tonga ni punguan Sitorus Laut Dendang na sekitarna. Otik so sadia on marpatupa do hita. Tarlumobi sude do portibi mangalami Covid-19 3 tahun. Baru-baru on dope na tabuka muse punguan. Jadi, bagi so sadia pe on, las ma roha ni namboru, on ma partisipasi ni punguan Raja Sitorus na adong di Laut Dendang on, songon turut berdukacita yang sedalam-dalamnya. On pe pasahat hami namboru, las ma roha ni namboru, otik so sadia Tuhanta ma manangguhon pasu-pasuna. Sari matua. Ito, ro do hami angka hula-hulam. I ma na marhite-hite na parjolo borhat, laenami na tahaholongi on na maninggalhon hita. Tung mansai ponsa, tung mansai marhite pingkiranmu, marhite-hite naung marsirang sian dongan samagodang. Alai ro ma hami hula-hulam, songon na manungkoli, manungkoli haporseaonmu. Asa unang gabe lilu ho ito da. Unang ho lilu. Tingki na baru ro au tuson hubereng do pardagingon dipangke ho tu lae. Baru junggo. Alai saonari pos rohangku mangida ho. Mauliate ma di Tuhan. Di pingkiranmu saonari di na mabalu ho, ise do na mangurupi au, inna roham. Di na hansit huae, di na marsak, jala maheu, maheu pingkiranku. Hami hula-hula mandok, adong do hata di parpersatuan na mandok. Sai manganan api do matangku dompak dolok, sadia do ulaning ro mangurupi au. Alai las papasan ni do na mangalusi. Holan sian jauma sambing do na boi mangurupi au. Jadi hami pe hula-hula marpos ni roha. Hami parsatongkinan do ate. Alai anggo na manongtong Debata do. Pasahat ma dirim tu Jahowa jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon ho da ito da. Pos rohanami. Di na tangkas hutangi hagabeon ni laengku na sari matua on, na titir di ibana maranak, titir marboru sahat tu na marpahompu siadaran. Tangiangnami hula-hula tu ho ito. Sai umganjang ma umurmu. Paihut-ihut saluhutna pinomparmi, asa saut songon hata ni situa-tua. Andor halumpang da tu togu-togu ni lombu, andor hatiti togu ni horbo. Tangiangnami hula-hula, nangnang ma ho saur matua, dipatogu-togu pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Tangkas do huboto songon dia tu mereka. Paturehon ho do holongmu tu lae on. Nunga 2 taon lae on marsahit, dibaen ho do na sagogo dohot roham, boha asa baru sahit ni lae on. Alai ba, hona jolma inna marsangkap, alai taho Jahowa do na pamatangkana. Jadi unang be sai marsak ho ate. Songon i ma na tu hamu na marhahamaranggi, Tambulang Sibaganding, dolok ni Pangiringan. Ari hamu, hamu angka hamu gabe, molo tong hamu ma sipairing-iringan. Angka ma sipairing-iringan ma hamu. Dibotohon, nunga ditinggalhon laengkon. So tung dipasombu hamu, tong ma tutu ni hamu. Khusus kepada mereka, terutama si Robi, kaulah yang paling tua, yang paling besar. Kamu harus menjadi panutan bagi adik-adikmu. Ada suatu kalimat orang bijak mengatakan, kematian bukanlah kehilangan yang terbesar. Kehilangan yang terbesar adalah apa yang mati dalam diri kita. Cara berbelasungkawa yang benar adalah memelihara yang hidup. Bapak, adik, ito, dan anakmu hidup. Berikanlah perhatian lebih bagi mereka. Itulah harapan kami. Ya. Makanya ada firman Tuhan mengatakan di Yohanes 1 ayat 4 dikatakan demikian, "Bagiku tidak ada sukacita yang lebih besar daripada mendengar bahwa anakku hidup dalam kebenaran." Tidak ada sukacita yang lebih besar daripada anakku hidup di jalan yang benar. Hiduplah di jalan yang benar. Dunia ini banyak godaan, banyak keinginan, tapi kita harus mampu menghadapi itu. Itulah harapan kami, khususnya bere kami si Robi. Kamu punya anak. Tentunya harapan dari si anak ini, anakmu itu adalah kamu sendiri dan ibunya. Tinggalkanlah suatu keinginan-keinginan yang tidak dikehendaki sesama, apalagi Tuhan. Itulah harapan kami kepada bere kami bertiga. Ala hubege hami adong dope na so marhasohotan. Na tangiang nami marhite umpasa anggo hata ni natuatua mandok, asa pinarpar ma inna hau pongki, binahen ma antong gabe sangkalan. Sai ro ma antong sirongkap ni tondi ni berengkon, sai dipadao antong angka hangalan. Emma tutu, tulang. Anggur ro sumungkur, anggur ro na sangge-sangge. Sai sude ma hamu siganjang umur jala angka na uli marparange. Emma tutu, tulang. Sahat ma tu ulu, sahat ma antong di las ni ari. Sai leleng ma hamu mangolu, dilongani Tuhan ma. Di ho ito, borungku, mala ho be donganmu magodang. Berat. Sidohononku tu ho ito, tangis do ho, boi tangis. Alai nunga tupa tangis da. Molo tupa tangis, ilu do ho. Boto do mule sebenarnya mau tanda. Elakon da burju do. Sude arsak ni roham, lungun ni roham, tu Tuhanta pasahat. Di tingki na anggo poso ham disi, di tingki na be angka na uli na denggan jaloonmu do. Ate boru. Nah, kepada kalian cucu kami, dengar kemari, tulang. Kau Robi, bapak sudah pergi. Sementara Batak, kaulah ganti bapak. Ya, jadilah abang yang baik. Jadilah bapak yang baik di keluarga, agar bisa membina adikmu dan ibotongmu. Kuambil dari satu ayat dari Tuhan kita yang mengatakan di Yohanes 13 ayat 34. Sebelum Yesus berangkat, sebelum pimpinan berangkat, mereka, Tuhan kita tahu bahwa muridnya gelisah. Apa dikatakan? Hendaknya kalian saling mengasihi seperti aku mengasihi kalian. Kalau kalian saling mengasihi, tentunya bagus semua dan mama pun senang. Jelas ya? Kalau ada yang lalu-lalu yang kurang baik, ke depan perbaiki. Agar kalian, agar kau dihargai adikmu, kau dihargai ibu. Jadilah bapak yang baik dalam keluarga. Jadilah abang yang baik. Jelas ya? Sedikit dari kami, mudah-mudahan diperkuat Tuhan. Dohonon ma songon dohonon ni natuatua. Tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Nunga ganjang umur ni alakkon jala torop marpinompar, nunga ganjang ma umurmuna na umposo jala torop marpinompar. Sahat ni solu, sahat tu bontean, nunga sahat hata sian hami hulahula manang tulangmuna, sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi, hombar tu ulos ni pangkataion na bodari on, ndang dibatasi. Sude do anak boru ni lae on pasahaton nami ulos. Alana dua anak, sada boru, tolu ma i. Sada ma tu pahompu, sada ma tu na marhahamaranggi, sada ma tu iboto ni laengkon. Songon i ma sian Sitorus. Baen ma, molo boi tasindehon hamu ma, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini dari Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. ni pinompar ni dahahang on di pudian ni ari na tininggalhonna di hamu tulang nami. Na dos ni rohanta na bodari di hamuna tulang nami marga Sitorus. Las dison ma annon pasahaton nami, i ma daon sihol na sian helamuna, i ma among nami naung bostang di apala di tingki on, ate tulang da. Di hamu parmusik nami. Adong inna hata ni natuatua. Ndang suda bulung so sangkot so balia. Ndang suda uhum ala sibaenon na so ra suda. Baen damang ma jo gondang somba. Didok hamu do ma silas rohanami. Asa patut na marhalto ma hami angkatan di robean. Horas ma hami na manjalo, martamba-tamba ma di hamu pamoruonnami na mangalehon. Ipe, amang parmusik nami, pinahon ma tio, bilang ma tu panguhatan. Baen damang ma gondang sidioto i, laos padou ma tu hasahatan. Hami saluhutna mamboan angka nantulangmu, i ma na mangudurhon di na monding ni amangboru nami on tutu di partingkian on. Niboan ni angka nantulangmu tutu songon eme na marlundu, asa anggiat na lundung angka pansamotan pansarian di pinomparan ni amangboru nami na jumolo na tapadodo bangkena di bagasan partingkian on. Suang songon i pe tutu, adong do ulos tutu laho siboanon nami, na laho sipasahaton nami Di pinompar ni amangboru nami on, sian hami bona tulang Raja Humbuh, pinarroha nami tutu, las ma rohamu, manjangkon haroro nami songon ulos siganjang dohot sitorop rambu. Jadi ala rap amangboru nami, amang atur ate. Gabe tulang. Jadi ala rap do hami sauduran dohot angka horong ni hula-hulamu. Ba, pinasahat ma. Ai songon ro do hami na perwakilan sian keluarga besar Sembiring. Kebetulan songon dibuat hami do ulos tu ulos siganjang sitorop rambu. Ya, kebetulan muda mannon bisa pasahat hami. Gabe tulang. Pasahat. Oke tu, oke tu. Horas ma tulang. Jumolo mauliate ma tadok tu Amanta Debata, ala dilehon do hita hahipason, songon i nang hamu pamoruon nami, pansang nami. Di loloan na sai matua, dison ro hami, i ma hula-hulamu Tampubolon. Gabe tulang. I ma di tingki on, di na sai matua lae nami. Jadi huboan hami do lae, i ma eme marlundu gantina sesuai do pangrapotan na bodari, boras sipir matondi. Asa dohonon nami ma tutu, mangido hami tu Amanta Debata, asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna. Pomparan ni laengkon naung margungung losa, luju-luju ma dalan ni pangomoan. Emma tutu tulang. Di saluhutna i, ito, jumolo jo pette so hampehon hami ulos na laos huboanon nami. Anggiat ma mangalualu ho ito, benget ma ho martangiang tu Amanta Debata, ai do na boi pangalualuanta. Na boi do i ditaksir Tuhan, na boi tubuonmu i. Asa anggiat dipansor tu joloan on, pature-ture ibebere niba on. Tangkas binoto, ndang marhasohotan pe sada nai. Songon i ma nang tu bere nami. Asa anggiat paburju hamu, i ma na marnatua-tua i. Asa anggiat tutu tamba umur ni iboto nami on tu joloan on. Dohot sidohonon nami ate. Songon i nang tu bere nami na so sogot dope. Di balik ni tingki on, tapataru do lae nami on, anggiat ma tutu tibu dapotan rongkap do tu joloan on ate. Mangkilap ma rongkapmu sian na dao manjou sian na jonok. Songon i ma nang sidohonon nami. Huboan hami do ulos sian dos ni rohanta di sian hula-hula na marhahamaranggi tolu ma. Jadi, laengku, bersaudara do ahu tu laengku. On pe jujur do ahu tu laengku. Jujur, betul-betul. Alai jabun baru berkat-berkat sian Tuhan. Buru ibarat sensam. Unsa jadi pabere baba. Berkat anak ketujuran. Tulus na punggus. Emma tutu tulang. Ya. boi pasu-pasuna. Emma tutu, tulang. Jadi pasahat hami ma tu hamu, hami ma. Boras sipir ni tondi. Pir ma inna pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondi nami, luju-luju ma di hami angka pangomoan. Emma tutu. Nangkiningan di hamu tulang nami, diboan hamu ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma pangidoanta, tarlumobi pangidoanmuna di hamuna hula-hula nami, anggiat tu toropna pinompar ni among nami na tininggalhon on. Jadi adong hata ni natua-tua na mandok on, ndang suda inna pulung so sangkot so palia, ndang suda uhum ala sibahenon na so ra suda. Naeng borhat ma hami naeng manomba-nomba hamuna hula-hula nami, di hamu parmusik nami. Laho borhat ma hami laho manomba hula-hula nami. Baen damang ma jo. Hepeng. Emma tutu, tulang. Emma tutu, asa tangkas ma adong purba ma tu pangkatasan adong koro. Tangkas ma hamu tu joloan on, pamoruon nami mamora, asa tung tangkas ma na mamora. Emma tutu, tulang. Jadi ujungan nami manjalo. Dos rohanta, tulang, hamu ma manjalo gondang hasahatan i. Jadi hamuna pande nami. Ala naung sae ulaon hami adat nami na hombar tu pamoruon nami. Asa baen hamu ma gondang di Tao-tao do mual tio. Di Parapat. Di Parapat, ianggo Panakawan. Baen ma pande nami gondang sitio-tio. Lam padong ma tu gondang hasahatan. Sarimatua. Dison ro do hami parjolo mata ni ari binsarmuna, pinompar ni namboru nami so bosihon na burju i. Jala meme na pinatarida ni namboru nami on tu hamuna pinomparna, hupangkilalahon hami do tulangmuna marga Sihotang. I do, Ompung. Luar biasa do marga Simanjuntak on. Mulai sian ompungna, anakna, pahompuna, sude do manjou tulang tu marga Sihotang. Molo angka boru manjou ompung. Mauliate ma, balintang pagabe ma tu pardalan sitadoan. Martamba-tamba ma hi na uli, hi na denggan dapotanmuna, pinompar ni namboru nami Sibosihon, marga Simanjuntak, ala dos tahimu tongtong masipaolo-oloan. Emma tutu, Ompung. Di parsarimatua ni amangboru on, namboru na burju. Saonari nunga diampehon amangboru on tanggung jawab i tu ho. Tangiang nami margogo ma ho. Sehat ma ho, ganjang ma umurmu, laho padimun-dimunhon pinomparmu. Ala adong dope na so marhasohotan di pudian ni amangboru on, dapot ma rongkapna. Donganna tongtong na padimun-dimun parngoluonna sahat tu na saur matua. Di angka pinomparmu saluhutna anak dohot boru, dohot angka pahompum, diramoti Tuhan ma di pardalan ni ngoluna, dilehon angka hipason dohot gogo na imbaru, dipatudu paga-paga na lomak i tu pudian ni ari on. Jala songon hata nami, hula-hula na marhahamaranggi, tu namboru nami tarlumobi. Namboru, tongtong ma hamu dos tahimu dohot hahaborumu. Asa anggiat di pardalan ni ngolu on, tongtong di bagasan pangaramotion na sonang so mardame-dame mangulahonsa. Nangkining, amangboru, namboru, di na ro hami tu tonga ni bagas on, di naung mangguling ari amangboru on, diboan angka nantulangmu do angka paribanmu parbue pir. Dohonon nami ma songon hata ni situa-tua. Pir haraton pining, momo haraton tobu. Di pudian ni amangboru on, leleng pir ma tondimu madingin, leleng ma hamu mangolu dipasu-pasu Tuhan. Emma tutu, Ompung. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu madingin, jamot-jamot ma nang angka pangomoan. Emma tutu, Ompung. Songon na nihatahon ni amanta raja dohot inanta soripada na bodari. Boanon nami ma songon dalan ni tangiang nami, ulos na ganjang sitorop rambu tolu. Tolu ma sian hami mata ni ari binsarmu, tolu ma sian hula-hula na marhahamaranggi. Hula-hula naposo marga Manurung, na paboahon nunga jumolo marjumolo amangboru nami na huhaholongi on. Huilala hami jala huingot hami do hata ni natuatua na mandok. Tubu ma uha parira di tombak ni simarhora. Nang pe naung matua natua-tua niba, molo dung jumpang ujung ni ngoluna, tong do sai lungun roha. Hinorhon ni i amangboru, dihuti dainang on dohot angka ibotongkon saluhutna ma hula-hula manghuti tandokna. Parbue pir do i amangboru na binoan ni nantulangmi. Asa anggiat pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu, luju-luju ma nang pangomoan. Emma tutu, Tulang. Huilala hami do lungun ni rohamuna saluhutna pomparan ni amangboru nami on. Asa tung las rohamu, mago hinalungun ni rohamuna i, dibuat nantulangmu do tong ulos laho mangalashon dagingmu. Amangboru na burju, na bodari nunga tangkas na hutangi jala hupabege-bege taringot tu pardalan ni ulos na naeng pasahaton ni angka hula-hula. Tolu ma ulos na naeng sipasahaton ni hula-hula. Asa anggiat tubu ngolu-ngolu, i ma dihatahon amangboru na bodari. Alai hupabotohon ma i tu inangudangkon. Anaha. Dipasahat hamu tu hami hula-hula marga Marpaung. Jadi parjolo tama do hita mandok mauliate tu Tuhan i, nang pe marsitaonon hita di parsarimatuaon ni lae on. Jadi parjolo hatangku tu halak ito. Au ito tulang ni Nai Alvaro, Endro Alvaro. Jadi dison hami ro, na turut do hami itongku, turut berdukacita di parsarimatuaon ni lae on. Gogoi ito ma martangiang tu Debata, asa dilehon hahipason ganjang ni umur tu itongku. Sai tambaon ni Debata do molo sai tinggil jotjot iba manjalo manggora goarna i. Songon i ma tu halak ito. Jadi tu bapak ni si Alvaro dohot tu si Alvaro, memang berengku dohot iba berengku. Dohot sude berengku na so marhasohotan dohot halak berengku si Nova. Jadi, ba hamuna tolu do na marito dohot maranggi. Ingkon dos do rohamuna na tolu asa lam tu sehatna omakmuna on. Laengku, Bapak Andre gabe bapakna. Pangidoanku tu ho ito, Oma Alvaro, nunga mabalu simatuam. Ndang boi be i bompis gabe omak di edam dohot di iboto on. Marpangidoan au tu Amanta Martua Debata, asa anggiat hasangapon ni simatuam on, tanggung jawab ni simatuam on tu ibotom dohot tu anggim dohot tu edam i, ampe ma i tu aparam. Mulai sonari ito, ho nama omak dison. Laengku nama gabe bapa. Asa dohononku ma tong songon ni situatua. Balintang ma pagabe, tundal ma i na martaboan. Arimu do na marhahamaranggi, molo totap hamu marsipaolooloan. Emma tutu, amangboru. Atur, atur, atur kepada. Bisa masuk. Masuk, masuk, cek. Masuk, masuk, uruti, uruti. Masuk, masuk. Oke, oke, oke. Ro ma muse, uruti. Atau kamu, atau kamu, itu, atau kamu. Tatorus ma sian hulahula na marhahamaranggi. Masuk muse, anak. Raja ni ompung dohot ompung nami marga Sihotang, suang songon i tulang nami marga Manurung. Dibuat hamu ulos torop rambut. Marsiala ma tutu di naung saur matua. Sarimatua abang nami di apala di tingki on. Sai dapot nami ma di pudian ni ari on las ni roha. Sai anggiat ma di pudi ni among nami on, umtorop ma sian torop ni rambu ni ulos na pinasahatmuna i angka pomparan ni among nami on. I ma tutu. Jadi molo tung songon i pe hata na boi tarpasahat hami di hamu tulang nami, las ma rohamuna. Alai naeng ro ma hami marsomba tu jolomuna ompung marga Sihotang, suang songon i hulahula naposo Manurung. Adong hata ni natuatua na mandokkon, ndang suda inna pulung so sangkot so padia, ndang suda uhum ala sibaenon na so ra suda. Di hamuna parmusik nami. Tinahu mual tio, binahen ma tu panuhatan, bahen pangarantoan ni boras. Bahen damang ma gondang sitio-tio, laos padum ma tu hasahatan, na so dok hami tu horas. Horas, horas. Inang uda sian punguanta PSSI sektor 8, nang dohot sian Kota Medan, dohot sektor Korwil, dohot sektor 22. I ma tutu di bagasan sadari on, naung toho i naung dialap Tuhanta, i ma amang uda. Alani tutu, didok ni rohamuna inang uda, na dohot do hami tutu sian punguan PSSI marhabot ni roha. Alani inang uda, tung i ma tarapul rohamu. Sai ganjang ma umurmu, paihut-ihut angka pinomparmu saluhutna. Asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua, andor halumpang ma hita tongtong di lombu, andor hatiti tongtong di horbo. Penggeng saur matua ma ho inang uda. Mangiring horbo sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Balga inna tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni amang udangkon, sai umganjang ma umur ni pinomparna na umposo. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu, jala siganjang umur jala horas-horas. Emma tutu. Ditambai. Hea do hita rap di Sibolga, au Robert Simanjuntak. Inanta boru Purba. Nion do inanta. Ngot ompung do kekan. Parbelakang Stadion Teladan, parjalan pelajar. Au nama sai Kapus Kodal di Tapteng. Alai ompung on adong dope halak Jawa mangganti. Baru pe au. Ingot ompung do kan? Iya, ganjang ma umurmu ompung da. Sai tinggal hamu marnatua-tua bapak da. Ya, udah anak siangkangan kan? Iya. Jadi molo tu bapak tua do, Ali Simanjuntak. Bapak Tua. Iya. Hami rap do di Polda na masa i. Da. Jadi, ganjang umur ni bapa on, ganjang ma umurmuna angka na umposo da. Jadi, dung hita paborhat annon bapa on, ba, denggan-denggan hamu. Da, na marinto, na marhahamaranggi. Ndang adong siuluton di portibi on na hita gulut, boha asa tu surgo. I do na porlu hita gulut. Da bapa da, au marbapa do tu ho. Alana nomor 16 au. Horas ma. Ompung boru, dison hami ro do sian pengurus Parsadaan Simanjuntak Sitorus Sada Ina dohot boruna Kota Medan. Jadi rap do hami dison dohot Korwil, Korwil 3 dohot Korwil 2. Ro do hami dison mamereng apala bangke ni ompung nami na jumolo monding. Jadi ompung, on panjouon ni Tuhanta do ma tu ompung on. Jadi adong do roha nami sude punguanta Simanjuntak Sitorus Sada Ina Kota Medan, boi hamu ompung hatop kalimur dohot angka bapa uda niba dohot inang uda dohot sude ma pinompar ni ompung on. Ai godang do na mengucapkan turut berduka cita di parlahonon ni ompung on. Se-Kota Medan mengucapkan turut berduka cita, kita ada 82 sektor. Jadi, dison hami mangido sian pengurus Kota Medan, tu apala bapa uda nami, inang uda nami na adong na tinggal di jabu on, asa na tingki sungkun, ai masuk do pinompar ni ompung on na tinggal dison tu sektor, ndang dope ninna sekretaris sektor. Maksud nami da ba, molo nga marhamulian uda, masuk ma hamu tu sektorta. Ai godang do hita Simanjuntak di Kota Medan on. Asa boi songon dia hita marsaor tu angka dongan tubunta. Songon i ma hata nami, hata. Ya, sekretaris mungkin. Dison gabung do hami, ima sian pengurus Simanjuntak Sitorus Sada Ina dohot boruna Kota Medan. Termasuk ma au dison Korwil 3, Korwil 3 membawahi Medan Timur Perjuangan termasuk Medan Barat. Jadi uda on ndang adong hutanda di jabu ni uda on tingki i. Cukup baik di asrama, anak asrama do hami dohot bapa uda Kapolres. Ndang adong hutanda na burju do jala parrawa. Jadi umurna hubereng nangkin 68 taon ate. Nah, jadi semua kita mengharapkan umur lebih panjang dari situ. Alai seperti dikatakan Alkitab, rancanganmu bukan rancanganku, ya kan? Nah, itulah yang terbaik menurut Tuhan. Jadi yang saya minta kepada adik saya di sini, sekarang mama lah jadi ganti bapak juga sekalian ya, yang udah berumah tangga juga ya. Siapa yang lebih tua? Jadi kaulah ganti bapak di sini dengan mama untuk menghibur, mengayomi adik-adikmu ya. Nah, jadi dung hutaruhon annon bapak on tu tempat peristirahatannya selama dunia ini, kami berharap dari pengurus Simanjuntak Kota Medan, kiranya damai yang dari Tuhanlah yang bersemayam di rumah ini, juga di dalam hati kalian. Jadi, songon i ma nang tu uda ison, nang uda las rohangku, ala biar sehat dope. Nang uda, mama pian ya, dulu udah sakit-sakit, apalagi amang uda biar sehat, las rohangku. Na bodari na so ro au, ai uda, uda kan uda pertanyaan. Uda muse. Jadi las rohangku, bapak uda, nang uda ison sehat do sude. Jadi songon na didokkon ni sekretaris sektor nangkin, ndang pola hudokkon be marga di rumah kan. Pokokna balintang ma pagabe ma tu Bandara Sitadoan. Arinta do gabe, molo so olo hita masa Medan ya, kan. Dukacita. ale.